الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aijja 23 tarík, 6 mac, 2020, Rohingya Tehkikati Timor torfóttun 103 nomboror mesej yiánoré share gorá zar. Zedún mu'minin muslimin ókkole fúnibo, beggúnoré Rohingya Investigation Timor fottí uggúa memboror torfóttun Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijjar mesej yiánor moudu óiye dé, ze zulumor zalani sói nofariyóre, añára nizor iman adde foranor lalos goríyóre, nizor adoijja dec hédduror maze sári diyóre añára eçé Bangladecor maze rifuzi boni roiyí. Eçíyo saidde añárar uore e zulumor laánot hín hótom no. Rifuzi kemor maze kem nombor óiye dé 17, bollok nombor óiye dé BH 93. Manúiccár nam óiye dé Mastor Solim, bafor nam óiye dé Kalimullah. Nana uggúa bicí dhoóñr zomidar accíl Abdus Salam. Óde Arkanor maze óiye dé Rasidong, Razar Bilor eriya. Toi aró asé, zibá uggúa niki Hábiron, baade Hábironor fua, itará baf-fut duizonó ódode becá-becí manúicoré zulum gorér. Héndilla Muhibbulla uggúa asé, ibáyó becá-becí ódode zalem ókkolor bútore, kintu zalem ókkolor mein buddíjibi óiye dé Mastor Solim, híya baade zalem ókkolor zibá niki asól bos asé, kem 17-or maze, híba óiye dé uggúa zimmadar, zibár nam Muhammod Cáh. Bollok nombor óiye dé H, bollok nombor óiye dé A 96. A 96 bollokor maze asé. Tóile edúkkun tuáñrar edres hoibár motolob óiye dé ki, tuáñrallá telifón goríyore, Allah taalar wasta diyore tuáñrare kessú fíri aibólla bóli dawot dito saiyí, tóile macállah tuáñra eddúr gumra ói giyó goi dé. Allaye behétor zane honó tuáñra manúic únor bútore né, ziínor mutallek Allah pake hoiyé, "ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم." Allah taalaye mohór mari de dé hodún asé endilla gumrah manúic, ziínor uore Allah taalaye hítarar dilor maze, hítarar hanor maze, ar hítarar sukor maze Allah taalaye mohór mari di félaiye, iín ar fíriyore aitó no. Honó tuáñra honó híinor bútottun né, tuáñra aijja hotá fúnibolla de toiyar nái. Tuáñrare añára honó bura bála no hoilam, kissú no hoilam. Telifón goijjir ar zibá niki Muhammod Cáh asé, íbaye añí honó kissú no, añí kissú no sini. Héng hoiyore none añára ekkuare honó ar age honó hotá no hoiyore lain haçi di félaiye. Accá tók, híya baade none zibá niki Mastor Solim híba, mastori héçiyo cúru goijjé, héçiyo dui nombori. Óine, añárar honó ekkán hotá no fúnilo. Ehón añárattún mukammal torika loiyore yá añárattún hotá yián dorhás gorá foredde. Dorhás añára óde foóñsaito saidde. Zentún niki itará bol iín faiyé, itaráre zará niki mutayen gorí diyé, ze edaraye itaráre mutayen gorí diyé, tóile itará ekkán dhoóñr ekkán kiyamotor nicáni, ahéri zomanar nicáni hodún ki nam hoó, sáf zahér ódde cis iín. Ze manúic ze hamor layek no, hítarare hé ham nana soport gorí don, iín beggún ahéri zomanar nicáni, kiyamotor alamot ókkol. Tóile endilla koumor uore zulum ódde aijjó foijjonto hítarar ze edarattún niki hítara ei hómota yián faiyé, hítara aij foijjonto itarar edúkkun zulum iín suke no dehér. Rohingya Investigation Team-or mutaleba, híya baade mesej yián fúniyore acá gorídde, hámohá itarar loiyore bisar goríbo bóli. Bisaror maze sobse beggúnottún aró dhoóñr mutaleba óiye dé ki, tuáñra toba tilla goríyore Allar waste sóhi rastat aiyó, kintu tuáñra manúicottún golot torika loiyore ziín niki fucá hori guná riya hín taráre wafes diya foribó, tuáñra wafes diyó faribá, tuáñra hoçé keén keén gorí fucá hamodde hín añárattú beggún zana asé. Híya baade tuáñra di faribá de etolla hoidde, tuáñrattún hín diyaiyó foribó. Hárattú hárattún fucá háiyo no hoó, añára aste aste hín beggín añára report joma loiyum. Tuáñrar dhoore honóggua zodi héçe tuáñrar giya ki nam hoó, hóbor loiya aile dhoore tuáñr honíke kessú no hoó, zendilla óde Arkanor bútore óiye. Arkanor bútore ki óito? Arkanor bútore óito de, Hítara añárar gór duar, añárar maa boin beggún rep gorí, zalai furai, kotol gorí, beggún dóngco gorí felaiyé. Zettór maze duniyar bibinno zagattún delegecon ókkol aiyér, ontú militeri adde ende añárar koumor hodún najayez olad ókkol asé diya, dalal ókkol, híinor zoriya ki hoiyé, ei, tuáñra saiyó, zodi hoibá, sak gorí mari felaiyum. Age maijjé de deikkó na, héndilla tuáñrare mariyum, héen hoi dhor lagaiyóre manúicoré mojbur gorí felaiyé. Toi maincé ki intarviu dito? Añárare honó zulum no goré, añára to thíke así, héen hoito. Óine? Thík héndilla ódode eçé. Uitara to kafer, giya, hítarattún to kualor maze leká asé, kafer de híyan. Eçé añárar musolman, añárar Ruáingga bái ende ódode tal híba cúru goijjé. Iín keéngorí bordac goríbo añárar koume? Añára investigation team wala, añára awam ókkol, añára keéngorí bordac goijjúm? Hétolla hoóidde añárar hotá honíke zettór maze no fúner, ya añára mukammal, wallahil azim, añára zani, Allar kosom háiyore hoóidde añára zani, iín hoçiyar takot loiyóre, iín hontún kómota iín loiyóre manúicor uore zulum iín goródde, zodi hók bisar no goré, ar Ruáingga koumor mutalaba yián zodi fura no goródde óile, mutalaba ki bála gorí buzílo. Zedún maincóttu foicá gunári loiyé ítara, iín wafes gorá foribó. Eçé misá hoibar honó sowal nái. Zedúkkun niki manúicoré ítara mairdór goijjé, ítarattún maf sai fela foribó. Híya baade agla córiyot hísabe ítarar uore ziyán niki sáza mutaayyan hoó, híyan hámaká gorí za foribó. Yían añárar mutalaba. Añárar mutalaba zodi najayez óile honíke investigation team ore hoói aiyó, tuáñra mutalaba goijjó de híyan golot. Acá gorídde e message yían fúniyóre ze edarattún ítara kómota iín hásil gorí, zarar usílaye hásil goríyore, aij foijjonto eéngorí zulúm gorér, ítara kómotat aiccé de híyar kissú din forolóti ba macánik, dui macánik forolóti ziín zulúm cúru goijjé, aij foijjonto edara híyane súke no dehé. Tóile yáyo zodi súke no dehódde óile, tóile ibá hotá ubáwa, sur adde fulic uggúa kéla de asé fuainde. Ibá hotá híba óibo? Yián hárgiz ói no faribó. Zodi honó ekkán dhoóñr góthona zodi añárar Ruáingga koumor bútore góthe, añárar dec hári giyói, añárar gór hári giyói, bekkín giyói, izzot borbad ói giyói. Óine? Toi baade ela añára eçé aiyóre ki nam hoó, honó dhílla iman adde zannán basi tákuk, héen hoiyóre, e zanor dhoore, imanor dhoore, yián tári óiye de. Eçé zodi zulúm iín ó, yáto añáráttu hótom ói zagói foribó, yáto ze edara ar ze manúic iíne zulúm gorér, iínottú hótom ói zagói foribó. Buzí loiba de ki yián ekkán dhoóñr bogawot cúru óibo, yiánottún basibar ekkán rasta asé de, tuáñra hók bisar goró. Allah taalar wasta. Kiyólla hoóidde, eçé ziín niki manúic ókkol cámil óiye ze edarattún ítara kómota ókkol iín loiyóre eçé koumor bútore gáñçer. Ei manúic iín, iín manúic uínor bútottún zará niki koumor bálai no sa, zará niki koumor bútore aijjó foijjonto idún musibot aiyóre baade foijjonto midiyar zoriyate aró oinno oinno torika loiyóre fosad ókkol gorér. Iín ódode híinor ki nam hoó nosol ókkol, iín ódode híinor icárar uore solaiya ókkol. Hétolla bóli añára acá gorídde añárar message yián fúniyóre amol gorí zaibó, ar noóile honókkán zodi boro dóronor honókkán zodi mamela ó, honókkán accident ó, ba honó góthona óibo, ziyán óibo, yiánor zimmadar manúic nam loiyé de iín adde iínor fúañre solodde híin, híya baade ítarar fise zarar niki bol asé, ze edara niki suk bon gorí roiyé, ítara zimmadar óibo de. Acá gorídde añára Allah taalar hókum hísafe añárar pegam añára diyé. Assalamu alaikum wa rahmatullah.